Ene nthĩ ma Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua menda MCA woo akwatĩanĩe vamwe na ngavana nĩ kana maeke kũtilwa ĩtina kĩmaendeeo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya wa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masaku, vala ũneeni ĩũlũ wa ngwatanĩo ya atongoi kuma Ũkamba nĩwasumbĩka kyathĩnĩ kya mathiko ma kũmumaasya ũla ũnaĩ MCA wa Mũmbũnĩ ya ĩũlũ Gideon Saul Kavũ. Atongoi me kĩvathũkany'o evo ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masaku na ũla nĩ Francis Mwangangi, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza Doctor Alfred Mutua na mũnini wa ngavana kana na atongoi angĩ kĩvathũkany'o nĩmavikie kwĩthĩwa mayumya wĩtano kwa atongoi onthe kauntinĩ ya Masaku makwatane vamwe nĩ kana kũkũsĩĩa maendeeo kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Livoti yake Dan Mwongela. Kyathĩnĩ kya kũmumaasya Gideon Saul Kavũ na ũla enaĩtwe MCA wa Mũmbũnĩ North, kĩla kyatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya sukulu wa sekondalĩ wa Mũng'ala kauntinĩ ya Masaku. Va atongoi me kĩvathũkany'o na ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmookĩlya ũneeni ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Mũkamba. Syathĩ na mavinda syĩthĩawa mokonĩ make. Wa mbee vyũ kũkĩlya ũneeni ũũ ĩũlũ wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi, ũla waelesya kana ethĩwa atongoi nĩmeũkwatana vamwe, ĩthĩwa yĩ ĩvuso ĩseo ya kwĩtya maendeeo. Kwenda kwa mwenzetu Gideon Kavũ, why can't we use it as leaders from this region to cultivate for unity, unity that is going to transform these people? I wish we can work as a team, and that is possible. We work as a team so that hawa watasaidika. Because hata tukikimbia kwa rais leo, nijifiche nikimbie, nimwache gavana, ama gavana apitie huko na watu wengine akimbie, mtasaidika aje mkiwa wawili ama watatu? Ũneeni ta ũsu ndumwa nĩ minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, ũla waumbũla kana mbaĩ ya Mũkamba ĩkaunĩka ethĩwa nĩmeũkwatana vamwe na kũendaa me vamwe kwĩtya maendeeo kuma silikalĩnĩ nene, na ĩngĩ nĩvekwĩthĩwa na wĩkwatyo wa mũsumbĩ kwĩsauma mbaĩnĩ ĩno ya Mũkamba. Nĩmwĩsĩ kana Akamba twĩ oĩ mũno we? Nĩmwĩsĩ twĩ oĩ? Wasisya mũtũo nĩmwona e mũtũndu. Tyo mũyo vanini kwa vinya wa Ngai. Mwasisya mũnyaka nĩwona e mũtũndu we? Tyo mũĩ? Wasisya atongoi aa onthe, o na Wavinya Ndeti twona ũndũ mũĩ we. Akamba twĩ oĩ. Wasisya gavana wa Makueni Mutula, ti mũtũndu, nĩ mũĩ. Wasisya ma MP maitũ nĩ oĩ. Yu thĩna wa Mũkamba nĩ ũmwe, ũũ witũ w'onthe wĩ ũtũndũ wĩ nthĩnĩ. Nũndũ tũsomete, tũthyũũkĩte, kĩla kĩndũ tataviw'e kuma twĩ syana kana umoja ni nguvu, ndwaatũlika akili. Na nyie nĩmũtavya nĩ silikalĩnĩ, ta nonaa maũndũ ũndũ maendete. Nĩ kana Ruto amine myaka yake 10, nake Mũtũa nũva. Nĩvangĩte nesa, tendee. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti, ũla onake waelesya kana nĩwĩyũmbanĩtye ũthũkũma na atongoi onthe mevo ma MCA, amemba ma mbunge, seneta, o ũndũ ũmwe na atongoi aka. Government, endei mũtũmanthĩe malĩ mũtũete. Nakwa no mwĩsĩ ndi kidogo. O na inyu ti o mwĩsĩ ũkawaya. Eh? Nĩ mwĩsĩ ũwe na Mũtũa. Nakwa vala nakomanĩa na mũsumbĩ ndiema ũkolwa kĩndũ. Ti ũw'o, but tũkolwa mbingĩ, twĩ vamwe, twĩ ithyonthe. Ti sawa? Tũkolwa mbingĩ, twĩ vamwe, twĩ ithyonthe. Tũnengane o ndaĩa, ainyie ndina thĩna na mũndũ. Namo amemba ma mbunge nene ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ evo Caleb Mule Mutiso, Mwengi Mutuse, o ũndũ ũmwe na MP wa Mwala, Vincent Musyoka, nĩmathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo na kũthũkũma mbaĩ ya Mũkamba kwa kũete maendeeo. Ĩĩ, nĩtũũkũlasya Ngavana Wavinya, mawĩa aa maumĩla, andũ aa nĩmanandũmie masya no matonye ũthũkũma wĩa ũsu. Manewe wĩla tũnini, ta twa kwĩnza syoo, ena syĩndũ sya mũthemba ũsu manewe, nĩ kenda namo wĩse ĩthĩa nĩmakwata mbesa mfukoni na chakula wapi? Mwĩai ũtwĩw'e. Please let us support programs ya president. Nĩtwasakũie Caleb na Mũnyaka eetĩkĩla ekala nthĩ. Caleb Mũnyaka ndaakũkũlya mwĩkale nthĩ mũsũanĩe ũndũ mũũthũkũma. Ngavana ũũ witũ mũseo nĩwavalũkilye Mũthama na avalũkya Waita, kana ndwamavalũkya? Ndwamavalũkilye, nũndũ andũ amendaa we. Correct. Na vai mũndũ ngwenda kwĩsa kwĩw'a aĩa Wavinya akekale nthĩ na Waita mamanya ũndũ meũthũkũma. It cannot happen because she is the governor. Nĩw'o kana tiw'o? Na kwa ĩvinda yĩla anene nthĩ mekwenda onetha that, there is no problem. Nũndũ nĩwe elected. Nao, onakwa nye ndyaakũlw'a ngekale na nthĩ na mũndũ. So we also must give equal terms to our president. Nake Doctor Victor Munyaka ndaneenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakũlya atongoi vaa kauntinĩ ya Masakũ maeke ũkomeea metho na kũeka mĩvaka ya mũsyĩ wa Konza yĩendee na ũsongywa, na mũsyĩ ũsu kũendeea na ũthamĩĩw'a kauntinĩ mũtũi, na ũmbũla kana ĩvindanĩ yĩla ũnaĩ mũmemba wa mbunge nũnasukumĩie mũno na ena mavalũa ma kwonany'a mĩvaka ĩla yaĩlĩte ya mũsyĩ ũsu wa Konza. President Ruto anaĩ vaya Konza City. Na e vaya Konza City nĩtũnonie aibu ya mũthemba andũ ma Machakos County. Tũnaĩ na Deputy Governor Mwangangi. Tũnaĩ na Agnes Kavindu, ũla nĩ senator. Tũnaĩ na area MP, ũla nĩ Caleb. Lakini ũkola wa kũnwa wesethĩa Konza mwĩsĩ nĩ ya Masakũ, na ĩnamyũkitĩie parliament yatw'ĩka ya Masakũ. Wesethĩa ona Mheshimiwa Caleb ndarecogniziwa, ailye vu nthĩ. Wesethĩa MP ũngĩ foreigner, nĩwe ũkũka aũngame ta MC na ta area MP. Ũmũnthĩ nĩnooka na evidence. Ikenda ĩnenge governor number one, nĩnenge leader of majority copy yake, na ndinenga MCA wa Kalama nũũya wĩtawa Maeke, nĩmũnenge copy yake, na ndinenga, nĩnoona assistant county commissioner copy yake, ikenda twaye county commissioner, ikenda mũtake control ya Konza City. Ikenda keka ve kĩndũ kĩendee va county assembly, mwende mũ debate na mwĩseũvya mĩao ya control Konza City, ikenda mwanzĩe osa right na mwanzĩe kũĩvĩthya ma license ma vau. Na ikenda andũ aa mekwenda wĩa ma Masakũ makwate wĩa, kana tiw'o mbaitũ ĩndĩ? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sukulunĩ wa Mũng'ala, Mumbuni, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ tũtiana na maũvoo asu, eka twelekele kauntinĩ ya Kitui, vala kavindanĩ kaa silikalĩ nene yĩendeesye walany'o wa kũandĩkĩthya andũ ala me na ũkũũ wa ĩũlũ vamwe na syana ila syĩ na mamutha me mwanya, nĩ kana kũtetheka na ilovia kwĩsĩla walany'o wa silikalĩ wa Inua Jamii. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwaweta kana nũkũsukumĩĩa silikalĩ nene kũlekya ilovia ii kwa tene nĩ kana ivikĩe ene nthĩ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Na ĩndĩ Edith aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũkaa kĩsionĩ kya Kaui Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũthũima ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ ala me na ũkũũ wa ĩũlũ yĩla yĩendee kwĩthĩwa ĩitwaĩw'a nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kyake. Livoti yake Onesmus Kyalo. Mũyũmbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwaweta nũkũsukumĩa silikalĩ kũlekya ilovia sya andũ ma ũkũũ wa ĩũlũ ungu wa walany'o wa Inua Jamii, no kana ene nthĩ asu kũtetheka na ilovia isu ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Edith aineenaa kĩsese kĩĩ ĩtina wa kũvingũa ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ wodinĩ ya Kaui, nĩwaweta kana osa ĩtambya ĩtina wa kwĩthĩa ilovia isu iiselew'a mũno na kũtuma ene nthĩ ma ũkũũ wa ĩũlũ na ala maĩlĩte kũtetheka na ilovia isu mathĩnĩka vanene. Na nĩlilikanasya andũ maitũ nĩ kenda tũthũkũme na kĩthito, nũndũ ona twakwata mbesa ino ti aĩ mbĩanu. Na ta nĩ mũyũmbe wenyu, nĩ parliament nĩngũi nĩsukume nĩ kenda wĩsĩthya mbesa ii nĩsyauma mĩtũkĩ. Na syoka nĩtwĩsĩ kwĩthĩĩtwe kwĩ cram mbingĩ, ũkesethĩa o mbesa isu tũkwona ta syĩ nini, aĩ andũ moosa ing'endilĩ nĩsikumĩla sikũka, ũkwĩthĩa nĩsyanzĩa kũnyanyasa andũ asu na kwenda kwosa kũmavena tũvesa twoo tũnini. Ĩngĩ nĩwamenda namo maovisa ma ũsesei kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ila ilovia isu syavikĩa na kũlekw'a nĩ silikalĩ, ene nthĩ mambĩĩsye ũtetheka nasyo, kũmanenge ũsesei na kũmasia na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ivena ene nthĩ ilovia isu mamina na kũsyosa. Kũu nĩkũlya nayo ngalĩko ya security kwĩsĩla vala ve polisi, na mũno mũno OCS wa kũu kwitũ Kitui West sub-county, Matinyani sub-county, na Kitui yonthe, Kenya yonthe, asikalĩ namo masũvĩe andũ maitũ akũũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mbesa isu nasyo nĩsyamatethya. Na nĩkũlya namo guardians, namo masũvĩe andũ aitũ akũũ. Ĩkethĩa mũthenya ũla mũndũ ũkũi kwosa mbesa, mũthenya ũsu nĩw'o ũkũi ũthambw'a, mũthenya ũsu w'o wĩna vata, na ũkwĩthĩa yu mũthenya ũla ũngĩ ũtaĩ na mbesa, vai mũndũ mũkwatĩĩte. Kwoou tũsũvĩe andũ maitũ nũndũ kwĩthĩa na andũ akũũ nĩ ũathimo. Ona tũsũvĩe na ala orphans, ala atiwa, andũ mako, syana syĩthĩaa sya community, syana ndiwa tũsũvĩei. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩ syana sitũ, nĩ syana sya Kenya, nĩ syana sya family yitũ, tũmasũvĩe, na makwata mbesa ino twĩmasũvĩa, nĩ kenda wĩthĩe syamatethya. Ĩngĩ Nyenze nĩwamenda namo ene nthĩ kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ na kwĩyandĩkĩthya, na ĩla yũkua wiki ilĩ, vala wamenda ala mavanĩte na ũtetheka na ilovia ii kwĩtũmĩa ũndũ vaĩlĩte. Endei na kũthũkũma nĩ kenda twĩtetheesye, nũndũ ino nĩ mbesa nini, ti mwĩsĩ no nini? Kwa mwei makwataa siana ata? Ngili siana ata? Ĩsyĩthĩa 2000. Ii mwĩthĩa mwĩsĩ? Ĩsyĩthĩa ngili siana ata? Syĩthĩa 2000. Na yu nĩkwatya kĩla mũndũ nũkũkwata, na ala matekwata ĩvinda ĩno, serikali yĩthĩa na program ĩsu ya kwendeea yongelete, yongelete, yongelete. Nũndũ ũndũ yongelete twĩw'e maumĩte. Ĩĩ, makuma, makwongelwa angĩ, makuma, makwongelwa angĩ. Kwoou nĩmũkũlya, nĩ kenda twĩtwatavya ala angĩ me kũu ma Kitui West, kĩla mũndũ vala wĩ, mwei maumĩle vyũ. Ĩngĩ mũyumbe nĩwamenda ene nthĩ kũthũkũma na kĩthito mate kweteela na kwĩkwatya ilovia sya silikalĩ, vala waweta kana silikalĩ nĩĩtonya kũselesya ilovia isu na kũtuma aingĩ mavĩngĩĩsĩka vanene. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, nake nĩwamũtũla mũtĩ minista mũveanĩ wa ũthũkũmi kwa kĩla ũkũweta ta ũvalũku nthĩnĩ wa ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa mũvango wa Inua Jamii, na ĩndĩ eweta kana mũvea ũyũ ta ũtaneyũmbanĩtye nesa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩkwĩthĩwa mena mashini ite mbĩanu, vala ũkũweta ta ũndũ wa kũseng'ya kwona andũ 1000 kĩlio mbunge kyake maithũkũmwa na mashini ĩmwe. O ĩngĩ, ene nthĩ aya ma ũkũũ wa ĩũlũ meweta ta mena ĩvinda yũmũ kũvanga lainĩ, maiteta kana ĩseso yĩĩ yĩthĩĩtwe yĩithi kavola. Livoti yake Ben Mũsaũ. Neenea sya Kago, mũyumbe wa Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, weta ta ũndũ ũte mwaĩlu kwona ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ala mena ũkũũ wa ĩũlũ maendeeye kũnyamaa kumana na lainĩ ndaasa, aiweta mũvea wa ũthũkũmi ta ũtaneyũmbanĩisye ĩseso yĩĩ. That we are here with more than 1,000 old people, over 70 years people, who want to be registered to this government program. But you only have one tablet and only two officers from your ministry. And we expect this process of registering the vulnerable, registering those who are over 70 years, registering the orphans, to be done in a smooth manner. It is impossible. It's a tedious process. Please get a budget to get more tablets. Get a budget to have more enumerators. Ruku eweta ene nthĩ aingĩ ta maendeeye na kũũmĩa yĩla mekwovya lainĩ ndaasa na masaa maingĩ na kũema ĩsa ũtetheka ĩtina wa kwĩtha mashini ila inenganĩtwe sya kũandĩkĩthya ene nthĩ ite mbĩanu. We have some very lazy ministers. We have some lazy ministers in this government. Hii ni mpango ya aina gani hii? Unaweka watu ambao wamezeeka hapa wakae wiki mzima ama wiki mbili because you cannot be able to plan properly. Hiyo tunakataa kabisa and we are not going to allow that. Na tukifungua mbunge, hii itakuwa swali moja kali. Ukuje pale mbungeni utuelezee hii ni maneno gani ambayo unapanga. Hii Kenya yetu lazima tuanze kufanya maneno kwa njia ya utaratibu. We cannot be working in a fogodhali manner. Aiweta maminista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza ta maendeeye na kũmũvalũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. We are asking the Minister of Labour, please, you have a very big office paid by government. Plan your work properly. Do proper planning before rolling out some of these programs. Yes. Na tunajua the president is a planner. But the president has been let down by some of his cabinet ministers. And this is a case by the Minister of Labour. Wewe waziri, kama hutaki kufanya kazi, toka. Kuna Wakenya wengine who can be, ambao wanaweza patiwa kazi. Tumeona mawaziri wengi ambao wanafanya kazi sawa sawa. Lakini wewe umeanza hii mpango na hii mpango haujapanga sawa sawa. Hii mpango haujapanga sawa sawa. Juu tablet moja haiwezi register more than 1000 people within a day. Hawa watu watakuwa wanakuja hapa Siakago kila siku, kila siku. Masiku ya ngapi? Then we start blaming the chiefs and the DDCs and the ACCs that they are not doing their work. And we know they are doing their work. We know it is the minister who is in charge to plan properly. Na kama huwezi kupanga maneno sawa sawa, toka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Toka kabisa. O ĩngĩ nĩwaumya ũkayo ĩtina wa andũ kalivũ 20 ma ũkũũ wa ĩũlũ kwasya mathayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ kavindanĩ kala manaendete kwĩyĩandĩkĩthya. Because in the year 2020, we lost 18 old people at Thura when they were coming to Siakago so that they can be able to get their old age dues or benefits. At the moment, these wazees will stay here today, tomorrow, and even the following day. Probably even for more than 1 week, because it is impossible to use one tablet, which is taking more, about 5 or so minutes to register one person. Kama ni mtu, kama inachukua dakika more than 5 minutes kuweka, kuregister mtu mmoja, watu 1000 ambao tuko na wao hapa Siakago watachukua siku ngapi kukuwa registered? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, Gideon Mũliungi, nũkumya ũkũlyo kũla kwĩ President William Ruto eanĩsye mawatho make kwa ene nthĩ ma Mwingĩ kwa syĩndũ ila wamathĩte ĩvindanĩ ya ũsakũani mũvĩtũku. Mũliungi ĩngĩ nĩwamũkathĩĩa President William Ruto kũkitana na ũlũsani. Livoti yake Joseph Kĩtheka. Aineenea kĩsionĩ kya Mwingĩ, mũmbunge wa kĩsio kya Mwingĩ ya Katĩ, Gideon Mũliungi, nĩwamũlilikany'a mũsumbĩ yu kũĩkĩĩthya mawatho make ala wathanie kũla kwĩ ekali ma Mwingĩ. Vala kwĩanana na Mũliungi nĩ kana President wathanĩte oosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ, akaĩkĩĩthya kana Kitui nĩyaanw'a na kwĩtha na kaũnti ilĩ, ya Kitui na ya Mwingĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma Mwingĩ nĩmavikĩĩwa nĩ maendeeo nesa. Amekuja hapa Mwingi mara mbili. Mara mbili. Mara moja amekuja pale kwa soko, pale chini. Mara ya pili amekuja hapa juu tu, hapa KCB. Pesa tukakula. Na akauliza wananchi wa Mwingi, "Nikikuwa rais, mnataka nini?" Mlimwambia mnataka nini? Sijasikia mlimwambia nini. Mnataka nini? Kaunti ya Mwingi. Na yeye aliwaambia nini? Aliwaambia akichaguliwa, akikuwa rais, atawaletea kaunti ya Mwingi. Peleka hiyo ujumbe. Hiyo ndio ujumbe imetoka mashinani. Na akasema akikuwa rais, pesa itaendelea kumwangika huku chini. Hustlers Fund. Mwambie bado hiyo pesa haijafika. Hao vijana hawana pesa. Mũliungi nthĩnĩ wa ũtũmani wake kũla kwĩ President William Ruto nũmwendie atũmĩe oviso ĩla ĩtwaĩĩw'e ya ũnene katĩ wa silikalĩ na ũlei kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyeethĩwa. Kwa sababu saa hii tumeingia kwa mazungumzo. Sisi wote tuko kitu moja sasa. Kalonzo amesalimiana na Kimani wa Ichung'wah. Mimi mumeona nimesalimiana na minister mwenyewe, Owalo. Na pia akanipatia namba yake ya simu. Kavindanĩ kau Mũliungi nĩwonekanie aikwata mbau vanene ĩtambya ya President ya oyu mĩtũkĩ ya kũkitana na ũlũsani, vala kwĩanana nake wetie maũndũ asu atatũ President ũnawetie nĩ maseo nĩ kwenda kũĩkĩĩthya kana ngewa ya ũtũmĩi mũthũku wa mali ya mwene nthĩ ĩinatwaĩw'a ĩngĩ ungu wa ũtongoi wake. Mimi nimesikia rais akiongea, akisema ya kwamba ukiiba pesa ya umma, ukiiba pesa, ukigusa pesa ya umma, either uhame Kenya ama uende jela. Si watu ya kuweka pingu iko hapa imejaa. Mambo ni matatu. Ama uende mbinguni. Mimi naunga mkono hiyo maneno. Asante. 100%. Naunga mkono. Because wizi kwanza imeanza hapa kwetu. Ukienda hapa hospitali ya Mwingi, wizi imejaa hapa. Imejaa hapo na watu ya county government. Ukapeleka hiyo ujumbe. Watu yangu wakienda hapo kwa hospitali, hata mama kwenda kuzaa, unaandikiwa tu vitu, nenda ukanunue sindano, nenda ukanunue wembe, nenda ukanunue madawa, na wembe unaambiwa nunua mbili. Makasi unaambiwa nunua mbili. Panga nunua mbili. Sisi sio wajinga. Tuko na akili, tuko na macho, tuko na masikio ya kusikia. Endelea kuiba. Na utapatana na watu ya Mwingi. Kabisa. Na kwa sababu Ruto amechemka, amesema, najua kuna mtu ataenda jela. Asante. Nimesikia juzi watu ya kaunti hapa wanasema ati Mujungi ashike laini yake. Ai, laini gani? Ati gavana ashike laini yake. Laini gani? No. Yeah. Chukua ndururu ya mwananchi. Yeah. Mimi nitakuandama. Yeah. Wewe kuja uniandame. Yeah. Joseph Kithikangi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta ndũkathi vaasa. Vaa Mũtongoi FM twĩkũvuanĩsya kĩla matambĩte kũũtavya, kũkũete wasya wa ndongoi na mawoni ma mwene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũete mbaĩ ya Mũkamba vamwe na kũmia kyeninĩ. Komana nakwa nyie Michael Muli wa Nyamai kĩla mũthenya nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na ndakĩtalĩ kĩla mũthenya wa kwambĩlĩĩlya matukũ 28 twĩ Kĩbwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matilikũ kwa Steve Kĩnguti, Kyambĩo Inn matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 31 twĩ Emali, kĩwanzanĩ kya bus, nduka namba 67, ĩtina wa Naekana booking office. Wa katano wa ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel, ũlikĩlonĩ wa Marikiti, ngalĩko ya mboka. Na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Tũthoke maovisinĩ maitũ, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711223333, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana nake ndongoi ya kyama kya Wiper, na ũla ĩngĩ nĩwe ũũngamĩte ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ũneenany'a wa bipartisan, Stephen Kalonzo Musyoka, easya ena mũĩkĩĩo kana ũneenany'a wa bipartisan nũkũsyaa matunda. Kalonzo ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ateti ala meũkenga Kenya ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ, aiweta kana mena mũĩkĩĩo Akenya nĩmekũtetheka. Basi kwa heshima ya All protocols observed. Jina langu ni Frank Kichoi Mwakanyanga. The first memorandum was by all the county assemblies of Kenya, ambayo ilikuwa addressed to me na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. And they are basically saying they want the matter of Ward Development Fund ishughulikiwe. You know, ikifanyika hivyo, kwa mfano, hamtakuwa mkizozana. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Tumekubali kuzungumza mambo yote. Yote. Because for me, I believe everything is discussable. And nobody is going to stop these discussions. And because, of course, on that part, I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema mazungumzo yaendelee. Na kwa sababu ya kuonyesha msimamo huo, hata na sisi tunazidi kumtambua. Tungojee wakati wa kipindi kingine. Hatuna uhasama na yoyote. Lakini we have a problem na matamshi ya watu wengine. Kama vile naibu wake enda huko Ukambani kwa mazishi kama hapa na kutoa matamshi ambayo iliwaghadhabisha watu wa Machakos, hata wengine wanamkodolea macho, wanaona hii mtu ni mtu aina gani, ni sampuli ya aina gani. So we are going to call everybody to order. Lazima tumheshimu Mwenyezi Mungu, lakini watu pia wawe put on speed governors. Hapa watu wanazungumza mambo matatu. Kila mtu akitoka, mambo matatu. Kwa nini hakuna mtu anaongea mambo 10 hapa? Yaani nyinyi mnajua ambacho kinawasumbua kwa roho zenu and you are afraid to say it. Kwa hivyo mambo ya uoga Kenya ni lazima ya mtu akikosa, akifanya makosa, anaambiwa umefanya makosa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwana kwa ala kwatene nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kitaka, ũla ũnengelile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.